Mu guhimbaza umusi mukuru wo kwikukira kw'Uburundi, abakozi mw'ishirahamwe ry'ubwishingizi V hamwe na V barahuriye hamwe ku musi w'ejo, aho intumbero yo guhura kwabo kwari gusangirira hamwe no kuyaga aho umwimbu ugeze muri iryo shirahamwe, nk'uko icivugo c'umusi w'ejo mu gihugu cose kivuga kiti twese hamwe tugwize ubutunzi niho twokwidegemvya. Uwurongoye ishirahamwe ry'ubwishingizi V akaba yagize ati: igenekerezo rya mbere mu kakaro dusanzwe twibuka intahe y'ukwikukira kw'Uburundi. Ni muri iyo ntumbero twagiye hamwe n'abakozi kugira ngo twibuke uyo munsi tuwurabisha ku bijanye n'ishirahamwe dusanzwe dukorera. Uravye icivugo c'uyu munsi uko cari gitegekanijwe, nasanze gihura hafi n'ibikorwa dusanzwe dukora mu ishirahamwe dusanzwe turongoye. Baravuga ibintu vyo kuduza umwimbu ko ariho tuzokwikukira nyavyo. Abakozi bose ico bahamagariwe ubwa mbere mu gutonda imisi yose ku mirimo yabo ni ukuduza umwimbu. Muri uko kuduza umwimbu rero niho umuntu uwo ari we wese mu bo dufatanije ibikorwa canke dufitaniye ivyo dusanzwe duhurirako, uvuga abakozi, ni ukuvuga izindi nzego, abanywanyi bacu, abene umutahe. Iyo umwimbu uduze haraboneka ico abantu bashobora gusabikanya, gutyo umwe wese agaheza akaja kwitunganiriza mu vyiwe yipfuza. Aho ngomvye kuvuga nk'iyo inyungu ibonetse ivuye mu mwimbu, abashikirwa uko baba bangana, duhereye ku bakozi tukaduga no ku zindi nzego no kuri mwene umutahe. Nayo ubusanzwe arongoye ishirahamwe ry'ubwishingizi akamenyesha ko gusangirira hamwe nk'abasanzwe bakorana bituma abakozi birimbura kubw'ibikorwa bagezeko naho bifuza gushika. Akamaro ko gusangirira hamwe nk'abakozi b'ishirahamwe na nuko bituma abakozi bari hamwe baganira ku buzima bw'ishirahamwe, bakirimbura. Nk'uko uno munsi usanzwe ari umunsi wo kwikukira, umuntu akaraba ati mbega jeho mvuye hehe, ishirahamwe ryatanguye uno munsi rimaze kugira intambwe ingana gute. Tugaheza nk'abayobozi tukashimira abakozi turi kumwe, ko tuzi neza yuko umwimbu tuwugerako kubw'inguvu tuba twashize hamwe. Nakanya ko gusangirira hamwe twigina uyu munsi, mugabo kandi nk'uko icivugo cari gihari yuko ari ukugwiza umwimbu, turaba tuti mbega tweho turiko turagwiza umwimbu muri assurance na mbega ejo hacu hazoba hameze gute. Tugaheza tugatera n'intege abakozi muri rusangi kugira ngo ejo hacu hazobe heza, duteze imbere amashirahamwe duserukira, mbwa twongere duteze imbere cane cane n'igihugu cacu. Abasanzwe ari abarongozi muri iryo shirahamwe bakaba barangije bashimira bivuye ku mutima abakozi b'iryo shirahamwe mu kwitanga kwabo, ndetse bakaba bamenyesha yuko ishirahamwe ry'ubwishingizi ubu rikora imisi 7 ku ndwi, amasaha 28 kuri 28.